Cette femme a exploité un orphelin pendant 8 ans. Elle ne savait pas que cet enfant allait changer son destin pour toujours. Chez elle vivait un garçon, petit, maigre, silencieux. On l'appelait caissier. Il avait 12 ans. Ses parents étaient morts quand il en avait 4. La fièvre les avait emportés tous les deux, en une seule semaine. Personne n'avait voulu de lui, sauf Adjoa, mais pas par bonté. Adjoa disait « Un enfant, ça travaille, ça ne demande pas de salaire. » Caissier se levait avant le soleil. Il balayait la cour, allumait le feu, portait l'eau depuis la rivière, 3 allers-retours chaque matin. Caissier pilait le manioc jusqu'à ce que ses mains en tremblent. Mais il ne se plaignait jamais. Caissier se levait avant le soleil. Il balayait la cour, allumait le feu, portait l'eau depuis la rivière, 3 allers-retours chaque matin. Dépêche-toi! Avance plus vite! Au village de Doumé, tout le monde connaissait Mama Adjoa. Grande, Va là-bas, arrête-toi tout de suite! Vive next song, Tita! Grande, imposante, la voix plus forte que le tam-tam du soir. Adjoa n'avait ni mari, ni enfant sorti de son propre ventre, mais elle avait une obsession, de devenir riche. Acheter des terres, elle prêtait de l'argent aux voisins, avec des intérêts que même les esprits de la forêt trouveraient cruels. Grande, imposante. Elle traversait le marché comme une reine. Elle revendait le riz 2 fois son prix quand la saison était mauvaise. Les larmes, ça ne remplit pas ma caisse. Je vous demande pardon. Les larmes ne remplissent pas ma caisse. Sors devant ma porte et va dire à ta mère que lui donne 3 jours. Quand le vieux maître d'école faisait cours sous le manguier, Caissier se cachait derrière le mur et apprenait en silence. Il savait lire, il savait compter, il savait même des choses que les adultes du village ignoraient. Écoute-moi bien, tu dois laver cette casserole maintenant. Dépêche-toi, je ne veux plus attendre. Un jour, je serai quelqu'un. Et je n'oublierai personne. Mais un jour, quelque chose va arriver à Doumé, et Adjoa va commettre la plus grande erreur de sa vie.